Ladak si itum along lasonsi kevarji dokok pulo. Kami laso bangso aron abang ke nelitum Karbi Rong Asar ahin pen kami nelitum ke chidon thekthe, si nelitum ahin pen, nelitum Rong Asar ahin pen ke chidon. Lasi nelitum laso abang ke nelitum Karbi atum angbong sitame khei dhorom pen kecheng pen nelitum rong rup kachingthur nangji, rong rup chingthur aphan pulote nelitum Rong Asar ahin aphansi Village Council, VDC aron abang ke, Traditional Village Council abang ke Rong Asar ahin aphansi nelitum abang ke chairman aron pi nangji. Athe ke ladak lason panchayat aron abang ke nelitum Rong Asar ahin pen ke nelitum chidon thekthe. Isi nelitum Rong Asar ahin pen ke nelitum. Isi non karjin pen nelitum aphan nelitum chesong bom aron, TDBC aron abang nelitum aphan nangpachun pi nangji isi nelitum CEM sir aphan ta nelitum chini. Nanglitum aphan la appointment letter arong tin, Rong Asar aphan pi kan long-iklo ma nangli? Nelitum along labang nelitum aphan long-ik, bas kami nelitum kelongle ta do ulang nelitum la. So kotha constituency along abang ke. Nelitum kado pen kelong tang ke nelitum ke pangchok sikep ra isi na. Lasi bang kelong ta dolang, lasi lagi ta nelitum aphan ke tapi ke nangpi ko. Nangpi contact nelitum. Lapen nanglitum kachekoi un-e pu, kopi aputhak chekoi un-e lo? Nelitum ke dak mane Karbi Anglong ke mane isi ke Sixth Schedule area. Isi ke Sixth Schedule area pulang, nelitum ke hala TDBC abang si nelitum ke nangji, TDBC abang ke nelitum ke labang ke chidon nelitum. Athe ke nelitum ke Karbi lapen ke Cheso abang ke nelitum ke nangthak nangji pusi nelitum ke Traditional Village Council abang si nangji. Isi nelitum ke TDBC aron panchayat aron abang ke chidon nelitum pusi Karbi Rong Asar ahin pen ke nelitum havar amei sur kotha pen ke. Si aphrangsi pini nelitum ladak Kungsai Amei kedo along nanglitum media atum aphan ta choruri un-e, nanglitum media atum ta kevang pen nelitum along lam nangke-en labangso abang ke nanglitum aphan ta choro parpiklo. Si pini nelitum ladak Kungsai Amei kepadopon ke lasonlo. Je nelitum havar amei Sarupathar constituency along sitame aphrang pen sitame nelitum kachingki mek mate kachethan mek ke lasonlo, along tin a-polling along sitame inutnut ethok chairman pu ahisap abang ke nangji lapen te laso ateng nangpo, lasi laso ateng pensi rong rup kachingthur asai sitame klempon lonang pu alam si nelitum chethanponlo. Sitame non abang ke ahin ahin pen alam sitame lason arjuponlo, je non abang ke council atum abangsi lahai asai angdeng sitame thakji mate klemji labangso abangsi arjulonglo. Sitame nelitum rong asar atum kengdet abang ke laso abang ke kroidun thekthe, athe pima nelitum ke Inglong aso area, lapusi nelitum abang ke Inglong aso aron ateng pensi emethang arong aru sitame chari long nangji pusi nelitum ke mathada. Si council CEM aphan ta choruri un-e la, jitu nelitum aphan notification matangte village court pu labangso asai sitame alangli nangklem pipe pupilo nangklem pilo. Son dak thaksi non sitame nelitum aphan prapjin pen la traditional village council labangso ajakong sitame nelitum aphan nang implement nangji pusi nelitum ke choningri padekri. Athe pima lalo le putangte nelitum rong rup kadokave sitame nelitum kepachingthurponji aphan nelitum asai un-an ke klemponpo pusi nelitum abang ke chemathaponlo. Lalo. Bikhekoi nelitum rong asar rup asar pen kachoningri kachoningri lagi ke. To aputhak abang ke nelitum non sitame kevangji Chiti niphai ingkoi arni nelitum dharna pu ahisap abang nelitum abang council along sitame damnangkokpo pusi nelitum permission en pensi non chesik chedanglo. Si labangso akethak longledetji aphan abang ke nelitum sitame un-an kabo-i damji aphansi kachesik pidoponlo rong asar ahin pen ta. Lalo. Aphrangsi la media korte atum aphanta kardom pilo. Lasi nelitum ladak press meet kephapon alam ke aputhak ke lapu-anlo. Je ke-ongdung apor pen itum Kesongbom vangbomlo netum traditional village council labangso aron ateng lasi itum kemanglo. Labangso kemang ke itum rong asar atum ansi kemanglo, laso arong asar atum ansi chairman ta dun nangpo. Athe mane la non alangtum council pen non kethakji alam abang ke netum Karbi Rong Asar Amei ahin pen abang ke chedon un-e pusi itum ta chingvai sar pen, chedon sar pen si itum ta chekroilo. Athema itum dak traditional village council jongsi nangpipe pulote itum traditional along abang itum akemang ason abang itum chunchedetpo. Athema itum abang traditional along la traditional village council along itum penang an itum abang la aron aputhak, Karbi aron aputhak itum lo village, non alangtum la council atum pen kethakbom apot abang ke chedon un-e pu athe abang le itum la central committee pen ta itum chingvai chingsailo, lasi la methang a traditional aron abang bisar kendar aron sitame itum abang chun un-edetji angthek do, lasi labangso kechunji pulote itum abang ke traditional village council abang si nangpo lapulo. Aphrang arji dingklui pen itum kachesong mane kemang ateng si itum pachun nangpo. Lalo.